Ini bosnya mengecil gini, kayak punya ME punya. Hah? Mangkok. Iya, mangkok. Sini. Nggak kelihatan lagi ya. Tak nampak. Iya lah, tak perlu bongkar-bongkar habis. Lokal itu. Takutnya. Untuk ME sama untuk ini dia ada. Gimana kan? Naikkan. Di sini. Terus. Oh. Apa? Dijepit. Tinggal jari-jari kan. Bautnya tadi dua itu. Sini. Coba dikali. Oke. Ini kan udah. Ini lah. Pelan-pelan ikut. Oke.
enggak? Apa kayu? Ini kayu sama palu. Tuh, cabut. Nah, lagi. Ini. Masuk kali apa? Oh, udah. Mana punya? Oli mas. Ada di situ di satu lagi. Mana? Kayak buat martabak di Bangla. Kecap guys. Kecap atau saus ya? Pasang ini. Tanding. Ah. Ini kuasa. Bawa dulu. Ini. Ah. Iya. Apa sih? Hah? Satu mic mana? Coba turunkan. Satu ini. Iya, turunkan aja, turunkan. Nanti salah lagi. Nah, salah lagi kan? Balik. Dulu. Kurang ke sini. Kau naikkan ke sini. Nah, itu. Nah, ini. Tahan gitu terus. Bagus. Berat lah. Berat bos, kurang kali itu. Di sini saja. Kalau berkeras enggak? Kapan Bas mau ngirim berkas itu ke kantor? Udah aku bilang sama security nanti kalau ada berkas apa? Belum dibalas-balasnya. Oh, Kok jadi kantor sih? Ya? Kok jadi kantor? ngirim Awalnya pakai di kantor. alamatnya. Kalau bilang sama Itomu. Waduh, kata Wisnu. Terus. Isi bongkar itu. Gak ada. Isi bongkar itu. Belum. Ini final. Kameramen Pak. Dah. Belum tuh. Nah, sini. Tuh. Nah, ini. Nah, baru kita video. Ini udah pas. Ini masih masuk. Sini. Oke. Putar aja. Udah kalau berat. Belum, masih jauh. Ini aja belum ada. Nah, atas dulu berarti atas. Iya, Yang atas. Ini itu.
anu.